Hello, hello. Ninh nor, zuqc mouc suiv oc. Yiem jiem yie loh. Zingh buangh suiv yiem oc, taan loh. Se faaux jiem yie loh. Zingh buangh suiv yiem oc, taan loh. Jiem yie loh. Zingh leiz buangh oc, zuqc suiv yiem oc. Horngc oc, lingh oc, zien loh. Cui fuqv taux horngc taan loh. Se faaux jiem yie loh. Cui fuqv taux horngc taan loh. Zinh aac, buangh aac, kuaaiv hinc oc, ziouc lorqc. Se faaux jiem yie loh. Cing-leiz buangh aac, kuaaiv hinc oc, taan lorqc. Cing-leiz buangh oc, kuaaiv hinc taux lingh oc, zien aac. Cui fuqv taux huaang taan lorqc. Se faaux lingh oc, zien aac. Mbuo deix la'bung la'bieiv gorqv, la'guaih naaic yie mbuo hnangv zoux qauv. Jienv nzung hiuv nyei zuqc sienx duqv baac qauv yie mbuo ga'zien nzauh cietv lorqc. Ninh mbuo wuov bung mbuo ninh zoux deix mienh, mbuo zoux gaengh mienh. Maiv dauh. Yie gaux hingh gorngv ziex yietc nzauh nyetv, yie zoux ziux deix yietc nzauh nyetv, mienh ba'nzingh haaix dauh hnangv oc. Ga'zien gorx nzauh aeqv, ziux deix nzung naaic ga'qauv haic. Mbuo gaav daaih jauv loh mbuo. Yie mbuo maiv buatc yietc hui mienh naaiv ndaaih camv maiv haaix nor mingh duqv. Naaiv deix nzung naaiv gorngv yie wuonx nor jauv haaix jauv nor. Jaa diex ndorpc jauv ndau daaih nzanc ninh lorqc. Caux dauh duqv ginc maaih suiv yomc nor, mbuo dorh ninh gauh la'nzatc nziex houv faanx hnangv. Caux dauh duqv ginc maaih suiv yomc, ziqc zaiv piu daaih aengx suiv nqaai, piu daaih suiv nqaai liuc naanh duqv tengx yaang cie suiv guei. Yie haiz jangx duqv dien nyei, jangx. Ziangh horqc leiz cietv lorqc, mbuo deix deic-bung mbuo zuqc ndaaih haih haih yie mbuo yaauc. Caux dauh duqv ginc zuqc mbuoqc jomv zuqc duqv. Haaix naaiv zuqc duqv. Youc liouh aqv, mbaangc baaux aqv. Mv dauh mangc maiv suiv, mv dauh fa'naaiv. Mbuo ninh mv mangc mv buatc aqv. Mv dauh zungv mangc, mv dauh zungv mangc. Mbuo naaiv dauh ni. Ni yie liouh lorqc ni, ninh jiex seix fai ni. Mbuoqc hnangv, ninh dau mbuoqc hnangv. Ninh jauv mbuoqc hnangv. La'bieiv dorh mbuo ngormv domh ndau camv daaih wuov. Caux dauh duqv ginc zuqc mbuoqc jomv. Dorh haaix diuc? Dorh haaix diuc? Mv baac duqv meih jauv haaix diuc ndaangc mv hiuv laaix. Caux dauh duqv ginc maaih suiv yomc, ziqc zaiv piu daaih aengx suiv nqaai, ziqc zaiv piu daaih aengx suiv lorqc, naanh duqv tengx yaang cie suiv guei. Lorqc mv baac yie haiz diem, yie diem gorngv kuv win ga'zien yie mv jangx nzung aqv, yie wuonc nzauh aqv zaqc. Nzauh deix hnangv. Dorh ninh dorh meih mbuoqc maah. Yie guinh douc, yie guinh mienh, yie mv buatc, yie mv bun buatc nyei, yie buatc heh daaih. Guinh douc aqv. aqv, norm dueiv namx nyei aqv. Maaih jienv muoz naaiv dongh gorngv janv ga'nyiec. Maaih mv buatc yie ganh nyei hmien zeiv. Mbuo buatc nyei ni. Mbuo guai bung aqv, ninh mbuo buatc meih nyei maah. Ninh mbuo meih buatc yie faan hnangv guon hiuv duqv yie baaux zeiv. Hiuv duqv yie baaux zeiv. Wuov dauh mienh faan mv buatc dauh mienh aac. Buatc dauh mienh aic faan mv buatc dauh mienh. Ninh mbuo dauh mbuo baaux haaix diuh lorqc. Dauh mbuo naaic, mbuo naaic gaax zanc zorc cuotv ka'lauh dangh aqv. Janx bieqc nzung ga'ziex korqc deix hnangv, ga'naaiv haaix dauh nor, dauh maiv mbuo baaux ninh naaic. Mbaangc guaix nor dorh, guaix orn zeiz nyei, guaix fih. Mbuo i dauh nor, hiuv aqv. Mbuo aengx duqv dauh. Dauh daaih yie liuz aqv. Mv daaih mbaangc guaix nor, dauh. Orqc, mbaangc baaux nyei, mbuo aengx buatc dongh dauh mienh hnangv naaic. Naaiv aengx buatc dongh dauh mienh naaiv. Buatc naaiv, naaiv jiex naaiv dongh dauh mienh. Ninh nyei, mv dauh yietc caux bieqc mbu'ndongx nor. Mv dauh guaix meic cuotv daaih taux, dauh eix ziouc bieqc wuov nyei deix naaic nor. Duqv buatc hnangv guaix. Mv zeiz San Ziou aqv, zeiz. Mv zeiz, guaix nyaanh naaiv. Guaix nyaanh. Ndie wuov, ziex zien loh. Mbuo naaiv hipv ziepc dimv mienh. Zeiz ndaangc nziouv aac, jaax gorngv duqv hietc dimv, duqv hietc dimv loh. Duqv dauh nyei. Aengx maaih diuh maah, dorn liuz. Maaih diuh biouv zanc hnangv taaih naaic muonz ziuv. Mv zeiz wuov, yie mbuo gorngv hnangv nor. Jangx mbuo gorngv biouv zanc hnangv taaih mouc kuaaiv hitv nor, jiem yietv cingx buang kuaaiv hitv taaih. Wuov diuh mbuo gorngv nyunc. Diuh gorngv wuom, diuh gorngv nyunc. Meih mbuo wuov diuh gorngv nyunc diuh aqv. Gorngv nyei maah, gorngv nyei aqv. Naaic zuqc dauh i diuh aqv nyei. Ninh dongh naaic loh, loh gorngv loh. Haaix dauh gorngv daaih gorngv duqv laeh, gorngv Aaih, mv zeiz nor haaix. Maiv gorngv yietc dauh mienh mbietv duqv i bung jauv njang haaix. Daaih maah, jiex mangc. Gueix ziouc gueix fouv maaih nyunc ziuv, zinh zeiv ndamv daaih nyunc lorz. Diuh mbuo doqc jangx diuh. Mv zeiz maaih jauv wuom. Zinh zeiv ndamv daaih nyunc lorz liuz, naaiv duqv tengx naaiv fih naaiv cie nyunc gueix. Gueix ziouc, dongh dorngc maiv dongh maiv baac. Nzungh jauv aqv. Nzungh jauv. Ov, yaac maaih, se maiv duqv daaih ganh. Kuv mbuo ga'jien naaiv mbuo mangc gaax, ziouc lengh hnyangx mbaeqc. Gaav hoc mbuo duqv i jiex dauh wuov, mbuo ganh gorngv mbuo ganh, mbuo ganh maaih ndongc dauh wuov. Mbuo naaiv ga'sie ih muonz maiv yie mbuo buatc nzung henv haic, mborqv gau yiem ziux. Yie mborqv mun dien aqv haac. Yie naaiv mbuo guai video nyei ninh mbuo mbuo haiz hnangv. Hiuv mbuo daaih mangc biopv ninh daaih buatc jienv mbuo. Naaiv haiz mbuo buatc nzung hnangv. Yie mbuo nyei, yie mv haih gorngv, yie mbuo zuqc gaengh maiv, gaengh oc, gaengh oc, gaengh oc. Ninh mbuo bung baac baac liuz laaix dau. Ninh hiuv jauv gauh nyei, hiuv mbuo bung baac baac liuz bun ceix dau. Baac maah, mv ganh naaiv, mv ganh baac naaiv. Baac naaiv gaax nor zatv daaih. Naaiv gaax haaix norm ziangh hoc daaih hnangv. Haaix norm ziangh hoc daaih. Naaiv naaic buov doqc maiv za'gengh naaic lorqc. Za'gengh naaic hnangv. Domh naaic, domh naaic, ninh domh naaic, naaiv buov doqc aqv. Duqv guai hmien nqaaux mbuo. Bungx aiv nyei hnangv nyei nqa'haav. Guai nyei, guai aiv nyei, mv duqv guai hmien. Meih hiuv aac, Mienh daaih se hnyangx hnoi mienh buatc nzung. Jauv daaih meih. Maaih doix ninh go ninh nzorc se nzorc aqv. Ninh ong nyei guatc geh nyiemv naaiv. Ninh go haic nzorc Haaix nor longc yaac laeh, yie zungv haiz jangx dau haic, yie zungv jangx dau. Mbuo baac nzuonx lungh siangx horngc nyei hlaax cuotv daaih mangc Bun mbuo zuangx zinx youh. Mbuo yiem haaix naaic? Haaix dauh nduqc nor? Taux nduqc loz-hnoi. Duqv leiz ginv nor, Fai leiz muangx siu kiav oc, hiaangx lorqc. Se faaux zinh aac biux leuc. Hnamv daaih naaic siu kiav oc, hiaangx lorqc. Nyei naaic fingx lorqc. Naaic leiz yangh oc, zoux siu kiav. Koiv oc daaih aac. Bun mbuo gueiv kuaax zoux laaix, se faaux koiv oc daaih. Bun mbuo gueiv kuaax zoux laaix, zoux laaix. ziangh hoc. Corc juov taux Meih taux cuotv deix yaac doqc lormx deix ziex yie nor. Zorc haic mun nyei yaac. Zueiz zaangh zaangh jienv haic zorc. Mangc gaax yie mbuo zorqv mienh buatc nzung doqc ndongc naaiv hiaangx, mbuo mv haiz oix fai oix daaih jauv yie mbuo baaux deix lov. Meih nyei ziangh corc cuotv muonc nor. Ninh mbuo zoux daaih mingh zoux gaengh, giouc hnangv nor. Naaic daaih, mbuo naaic daaih. Yie naaic daaih oc. Daaih lamh corng nyei. Mv baac lamh corng nyei, njang daaih deix. Ndaauv yie baac, ndaauv yie baac. Yie baac. Maaih deix lunc deix daaih nyei, mbuo ninh mbuo mv baac nyei. Mv zuqc mbuo ganh muangx online aqv oc. Da'bangc mangc nyei, da'bangc mangc nyei. Dauh nyei. Mangc mv buatc uv yaac. Mangc mv buatc naaiv, mangc buatc nyei zien dauh, zien duqv yaac zien. Mv buatc maaih. Se faaux mbuo jienv maah oc. Haaix naaiv ziangh sic Yie buatc cou siang oc. Naaiv ziangh deix cou. Meih gorngv dorngc douz, yie mbuo dorh jauv douz nor duqv. Ninh gorngv ninh naaic naaic, ninh gorngv dorngc. Gorngv dorngc douz, ninh gorngv, yie mbuo gorngv daan, yie mbuo gorngv daan, yie gorngv daan hnangv oc, yie gorngv daan oc. Meih gorngv daan, gorngv daan nor duqv. Gorngv nzunc nyei. Diepv, diepv laaic. Diepv laaic. Wuov jauv gorngv douz yaac waac. Gorngv i nzunc douz. I nzunc yaac fai? Yie gorngv naaic gorngv dorngc yaac. Wuov dien ndiangx-nquaah biapv ninh siouc mienh. Naaiv mbuo duqv baac zanc naaiv zien aqv. Mv baac lorqc mbuo. Mv baac zuqc siou nzung hnangv. Siou, siou hei ninh hnangv nor nor. Siou hei la'kuqv. Haaix naaic ziangh caux Domh mbuo ziouc dimv lorqc, mbuo daaih cuotv. Sienx youz hnangv. Ninh gorngv haaix nor ziangh hoc fai ninh gorngv haaix dauh nor? Muangx zuqc gorngv, gorngv gorngv mbuo waac jangx muangx. Ninh gorngv haaix nor ziangh hoc nyei. Haaix naaic ziangh caux ei mbuo nyiemc gaax horpc. Zeiz nyei maah. Haiz yietc zungv ga'maah, maiv bungx njiec lauv, haiz nyienz nyiex, haiz nyienz nyiex, haiz sai ga'sie janx mun horc, haiz lorh haic aqv guaax. Tin mbuo zuangx mingh diuh naaic, mbuo aengx baaux, mv deix mbuo mv ganh dauh, mbuo aengx baaux nqoi laah, go deix nyei. Mv baaux laah, mv baaux laah. Aengx baaux, Ndaam baaux mbuo baaux bun hnangv maaih mienh lunc mienh gouv mbuo aengx baaux tuangx diqv dien nyei. Naaic mbuo dengx gengh oix zuqc. Mbuo aengx baaux jiex maengh jiex jaax aqv. Zinh dorng hlo, zinh dorng ninh hlo, gengh jiex jaax. Yie buatc caux taux deix deix yie se naaiv haih dau haic. Yie mv haih dau. Caux taux deix zungv ga'nziex nyei hnangv. Haih dau waac. O, haaix meih jaa maa yunh dangh jouv ndau duqv. Ndau wuov da'nyeic muonz nyei nzung lorqc. O, camv siang aqv. Mbuo mingh mv go lorqc, mbuo hnangv gorngv zuqc hitv mbuo oix hoqc wuov joux mbuo hoqc tuangx mingh, hitv mbuo zuqc hoqc diqv dien hnangv zuov haaix muonz mangc gaax mbuo gih dien se gorngv mbuo quyết định wuov muonz mbuo cingx daaih hoqc duqv hnangv nor. Maiv jaax kaav ninh zorqv mbuo baaux nzung, mbuo zorqv baaux nzung. Da'hnangv naaiv hlo. Hnangv nor hnangv. Mingh taux ndiev, mingh taux ndiev yie laengz zoux cuotv gaengh haic. Yie laengz zoux cuotv gaengh. Hnangv nor yie zuqc zoux mbuox ninh mbuo zoux fiou. Mbuo jiex ganh mbuo hiuv mbuo nyei mbuo baac lauh. Zuqc deix nzung, zuqc deix nzung ga'qauv. Deix camv qauv gorngv da'faanh mienv naaic mbuo haih dorng, gorngv mienh baaux jienv mbuo dorng za'gengh mbuo nor haih dorng ndo, mbuo haih dorng, mbuo dorng. Yie baaux nzung orm, maiv deix yie haih orm ndo haic oc. Mbuo mv orm oc, mbuo gorngv zuqc zoux nor maah. Baaux nzung meic cingx miangv. Meih aac, nzung meic gorngv mbuo mv haih koi, mbuo koi mv cuotv naaic, da'fih hnangv naaic. Hnangv nor nyei, baac bieqc salon wuov bung hnangv nor naaic, baac bieqc salon gouv aqv. Hnangv nor naaic. Salon gouv, gouv mbuo zuqc deix fai ninh mbuo baac ndaangc mbuo zuqc dorh haic nyei. Mbuo duqv i diuc fuqv naaiv duqv. Mbuo naaiv, mbuo naaiv kang mbuo zoux fuqv hnangv. Mbuo mv zeiz gorngv naaiv jong jing jing. Yie mbuo muonz. Biauv, biauv ninh mbuo naaic hnangv. Wuov hiuv dauh daaih yie mbuo zoux cuotv gaengh waac nyei. Nyei gouv nyei muonc. Naaic gaax mbuo ziouc zuqc siou nor. Naaic maah nyei, naaic gaax yie dau gaax cuotv cuotv. Baac nyei, die dau aqv nyei. Naaic maiv dauh muonz nyei, maiv hec nyei dauh muonz naaiv. Da'nyeic muonz nzung maiv haaix nor. Da'nyeic muonz maiv duqv yiem haaix deix dorngx mingh nor, yie zungv hiuv aqv, gaengh baac jiex dingc. Maaih. Da'nyeic muonz nyei zieqc, da'nyeic muonz nyei zieqc in nzung, da'nyeic muonz nyei nzung, zieqc in yie zuotc duqv nyei. Yie zuotc duqv nyei, mv gorngv haaix nziouc haih diqc baav diqc baav nyei, haiz nyei. Ga'nziex mv baac mv maaih i muonz nyei nzung ga'nziex yiem lorh. Hnangv mbuo copv taux mbuo wuonx baav mbuonx daaih, da'nyeic muonz, da'nyeic muonz ninh mbuo se baaux jienv mingh hnangv, ninh mbuo aengx, ninh mbuo mv jiez gorn maah. Diepv jienv mbuo mingh hnangv, ninh mbuo mv jiez gorn, mv jiez gorn hnangv, meih aengx baaux siang nzung yuoqc nor maah. Mbuo mingh taux, mingh zuqc naaiv, mingh zuqc naaiv, mbuo mbuonx daaih wuov dauh muonz nyei. Mv zeiz oc. Mbuo yie naaiv oc. Oc. Mingh da'nyeic dorngx nyei. Mingh da'nyeic dorngx maiv ninh aengx diepv gorn aqv. Ninh kangv aqv. Daaih aengx hnangv, hnangv yie daaih taux naaiv, yie mv taux. Yie daaih taux naaiv bueix i muonz, meih daaih meih wuonc zorqv yie lorz nyei, meih naaiv baaux lorz yie daaih diepv dongz mingh hnangv, meih wuonc mv baaux nzung yuoqc. Yie wuonc mv jauv deix nzung gorn. Yie mingh dieh dorngx, yie mingh dieh dorngx, mbuo mingh bueix njormh lorqc gaengh. Baaux nza'hmien nzung maah, nyei hnangv aqv. Wuov naaic nor haaix naaic laeh, naaic ga'dorngx aqv. Naaic aqv. jienv muoz-zinh nzorng njang ceix kuaaiv daaih ceix kitv ziqc nyienh haengh nor aqv. Haih nyienh lorqc, haih nyienh ceix kitv ziqc nyienh haengh nor lorqc. Nyei hnoi yie gorngv baac diuh nzung mbaeqc. Yie baac diuh nzung cuotv ziouc hingh la'gaaix meih. Nyei hnoi cuotv baac, nyei hnoi cuotv baac maah, mbuo mangc kuaaiv dih mangc maah. Mbuo baac maah. Kuh mangc nyei diuh aqv. Mv jangx, mv jangx nyei baac dauh naaic dauh oc. Yie muotc wuov dauh naaic dauh. Duqv naaic gauh baac maiv ndaangc fai baac ga'nqaang. Daaih zueiz fatv jauv-jiex baac, zueiz fatv jauv-jiex baac. ginv nor. Mbuo mv zuqc kungx mangc mbuo da'faanh, naaiv mbuo mv zeiz longc mangc. Mv duqv nyei. Jiem maah oc. Ziouc nyanc oc. Mbuo jiem oc. Ei, muonc zinh zinh ceix oc, jaaix lorqc. Se faaux mbuo jiem oc. Ei, muonc zinh zinh ceix oc, jaaix lorqc. Ei, oc. Mbuo jiem oc. Ei, leiz zinh oc. Ei, ceix oc, ziouc nyanc oc. Ei, ceix ki gueix nyei haengh lorqc. Se faaux ziouc nyanc aac. Ei, ceix ki gueix nyei haengh lorqc. Zien loz-hnoi naaic, zien mbuo gorngv, hiuv mbuo se gorngv baav lienh mbuo gorngv nyei, mv zeiz maaih dorngx maaih sie nyei, meih sie mv duqv guangc haaix. Naaiv mbuo juangc wuov deix muoz-doic mbuo haiz gorngv se baac daaih mbuo jaax naaiv, buatc ndongc haaix nzueic daaih zueiz mbuo, zueiz ndongc haaix bouc zungv sie mv duqv zueiz naaiv. Zungv ga'nyiec mv zueiz nitv naaiv coux nyei maaih. Yie buatc njaaux njaaux bieqc aengx nor. Zeiz oc, jienv naaic. Jiez gorn, naaic gorn hnangv maaih daaih zoux hnangv, yie buatc douz njaaux njaaux bieqc. Mbuo bangc daaih, yie zungv nzauh yie ga'nyiec ga'nyiec. Zuov taux baac lungh njang liuz, cingx daaih baac wuov dauh nzueic maiv zuqc gaax, maiv zuqc mangc gaengh hiuv, baac baac nzung maiv kuv muangx liuz, dangh liuz njang hiuv bingx jienv oc. Hiuv mbuo mv zuqc baac nzung camv aqv. Gunv baac, baac maiv dangh hnangv mbuo. Gunv baac liuz taux njang hnoi naaiv hnoi mbuo aengx baac wuov saeng-juov wuov. Hiuv mbuo baac liuz taux saeng-juov mbuo aengx mbatv ndouh mbuo aengx baac wuov. Hiuv mbuo mv gaengh gorngv, hiuv mbuo gux tuix aqv. Lorz nyei bung mienh hnangv lorqc. Mbuo ndau bung ganh baac ganh laangz, maiv haaix dauh mbuo ganh tuix, mbuo ganh zoux. Se gorngv maaih dieh dorngx liuz mbuo, maaih dieh dorngx liuz mbuo jauv dieh dorngx ti ndouz. Mbuo se gorngv hnangv mbuo mv maaih liuz mbuo ganh juangc laangz mbuo ganh ti ndouz. Maaih, mienh naaiv ga'daaih haaix dauh baac nzung gaeqv. Bauv zanc tioux. Maiv zuov oix jienv siev mienv zorc zorc wuov deix ong wuov ninh mv zorc haaix nziaauc. Naaiv jienv naaic naaiv jienv yie mingh nyieqv zorqv deix wuom daaih hopv. Gaav hopv njien naaic nqo baac. Mv zuqc maah, faaux haaix nziaauc aqv. Mv zuqc tor ndaauv lorqc. Se baac oix gueix jaax loh. Cien naaic muonc naaic ndangh haaix o, giu. Nzaaux jaax dorn aqv. Nzaaux jaax dorn. Meih i jienv nziex mv maaih, maaih daaih yaac mv bung maah. Janx naaiv, yie haaix dauh aqv? La'lih maah, ndaaih jangv. Guei jaax cuotv muonh ndau haaix diuh, ei ndau haaix diuh kaaix jaax lorz, sieqv kuv koiv mengh aac, binv baiv mingh. Mienh bắt đầu chuyển lại. 2300, 233 mienh lượt xem rồi. Mbuo naaiv laangz mienh jiex mbuo. Maaih diangx aqv. Gorngv saqc. Mbuo jiex duqv taux maaiz jiex mbuo, yie oix mbuo wuov lunc wuov deix daaih hnangv, mbuo wuov deix mbuo ganh baaux ganh mangc nyei se duqv duqv nyei mbaeqv, mbaeqv hnangv ndau zuov zorqv deix wuov deix lunc deix daaih taux ninh mbuo truyền thống bun ninh mbuo lunc deix nyungc, maiv nungx oix muangx aqv. Hnangv naaiv hei mbuo ganh mbuo gorngv mbuo zorqv nyei coc laaic loz-hnoi daaih zorqv. An baac dorh mbuo. Yie laaic naaiv baac lungh njang liuz aqv dangh mbuo zorqv nyei. Mbuo daaih hnoi liuz mbuo baac lungh njang duqv duqv hnangv. Daaih gorngv yie sai oix nyei gorngv yie oix baaix gorngv yie mv jangx duqv loh, dauh jangx mv duqv aqv. Yaac maiv kuv setv dueiv lorqc. Cuon ziec haaix, cuon ziec laengz. Maiv maaih za'laatc ziec zorqv haaix lorqc zeiv. Meih gaav baac i ziepc diuh meih mv baac mbuo. Ndau liuz maah. Yie mbuo nyei haic cuon ziec laengz nor. La'kuqv la'gau nyei faam nyei ga'nginh yie. Njien naaic, yie gorngv njien naaic jangx duqv liuz. Baav maiv jangx oc. Se muonc jienv laaic naaiv, maiv ninh muonc mbuo lorh, meih zuqc muangx longx laeh. Mbuo gouv nqaang mbuo, mbuo nyei doic oc. Mbuo ninh mv duqv, duqv nyei dorngx mienh, hnangv mbuo hnangv seix nqamv wuov ndau, la'hungh dauh sai orn, mbuo sai orn nzoih nyetv nyei. Wuov dauh sai orn wuov. Mbuo naaic maiv giouc mbuo ganh zoux hnangv. Mbuo ganh tong mbuo zoux hnangv. Zoux mbuo nyei nzuonx nzaan mbuo zoux hiuv. Zoux gorngv meih zoux taux 10 dimv, 10 dimv yie gorngv hiuv jangx duqv nduoh dimv zingh nyeic duqv hnangv. Guaax 10 dimv ndatc mienh aqv, nzueic 10 dimv, ga'ndatc mienh ndatc gorngv mv aengx heuc, zien 10 dimv. Mbuo naaic wuov aengx maaih yietc mboqc cuqv zoh naaiv. Cuqv zoh maiv zuqc paeng naaiv. Maiv zuqc paeng, mbuo zorqv ndiangx-njaaux, maiv zuqc paeng. Ndiangx-njaaux nyei maiv haaix mbuo. Đấy, đúng chính xác, bản sắc, bản cống của ngày xưa ấy. Haengh daaih caqv laaix ziqc sorng haaix. Haaix ndau? Mbu'ndongx wuov cuon ziec laengz mv zeiz. Daaih mbuo ziec laengz hei nor. Daaih duqv wuov paan cuon muonh caqv laaix ziqc sorng haaix nor daaih duqv wuov. Mv baac mbuo haiz hnangv nor. Ga'zien loz-hnoi ga'zien, ga'zien korx siang nyei. Ndoqc aqv, mbuo longc qaqv, mbuo zungv daaih longc qaqv haaix gox aqv. Mbuo hoqc mv daaih gorngv yie haaix mbuo zoux mv duqv gorngv mbuo jangx. Naaiv gorngv longx aqv. Naaiv zuqc gaengh nzung fai oc? Yie haiz mienh naaic daaih hnangv nor, cuon ziec laengz aqv. Daaih duqv wuov, daaih cuon ziec haaix, cuon ziec laengz. Yie gorngv yie haiz bangc jiex naaiv, yie ziex la'kuqv guaax. Mbuo ôn lại loh. Yie gau yie mingh haaix, nduqc waac naaic gaax mingh maiv mbuo ziepc tiqv go nor, gaax se domh jauv haaix ndaamv mingh mbiaauc da'baengh maiv mbuo ziepc tiqv maaih daaih hiuv. Wuov naaic mbuo nyei, naaic mbuo zuqc deix naaic mbuo, ninh mbuo zuqc deix nzung, zuqc deix naaic mbuo, mbuo zuqc gaengh mbuo zuqc naaic. Daaih mbuo nyei nzung naaic hnangv mbuo. Geh zien ganh guv duqv zorqv haaix dauh mienh haih baac nzung nyei, kungx mangc nyei, maiv gorngv mbuo haih gorngv nyei gorngv cuotv nyei. Guaih hingv ganh guv mbuoqc maiv nor nyei. Meih haih meih duqv baac hnangv, meih duqv tham gia hnangv. O, yungz ndongc oix, ndongc oix, ndongc oix, chính xác, chính xác, chính xác. Jiex maac daaih nor hnangv. Yie gauh zuqc nyei naaic hnangv nor. Yie haiz naaic haic haic. Ziex sorng haaix nor. Nyei mbuo muonc la'guaih, la'guaih dauh, la'guaih gorngv, mbuo zuqc dauh dapc duqv yietc laengh i laengh nor. Dapc laengh nor. Maaih dapc i laengh. Ziex sorng haaix nor. Bắt đầu, bắt đầu, bắt đầu nha. Bắt đầu nha. Mbuo zuqc ôn lại lorqc. Zien mbaeqc, yie zungv lauh haic. Yie gauh nzienh naaic njaaux duqv yie naaic camv maah, njaaux wuov buo in nzung, yie kuv ba'hlapv baeqv norm liuh yie haiz nzienh naaic njaaux. Kangv orn ninh yie Ih zanc yie mienh naaiv haic yaac nzung. Ih zanc yie mienh naaiv yaac nzung. Mv oix baac nzung lorqc, ninh mbuo baac jiex zoux nzung. Caav lanc mouc sorng haaix nor. Gueiv nzuih guaax aqv. Naaic se tuv diuh gaax hoqc jiex, yie naaiv maaih mienh faaux duqv nyei lorqc. Mbuo naaiv mbuo nyei loh. Jangx aeqv, jangx nzung maaih hnyouv zuqc loh, haiz jiex ziangh hoc haiz njangx hingh aqv. Ih zanc yie mbuo naaiv daaih zaih nor aqv. Mv daaih, gaengh zaih. Jangx duqv nduoh dimv aqv. Mienh zaih hnangv oc. Ziex nyeic dimv faaux hiuv cingx zaih. Zien ninh haih dorh zien ka'morqc nyetv nyei. Philippines lorqc, cổ điển mà. Baeqc, baeqc gu'nguaaic. Nqaai, nqaai. Liuz aqv, liuz aqv. Wuov norm nqaai daaih maah. Jomc maiv haih nor. Yietc gau hingv ga'jien maiv haih daaih maah, mingh haaix. Yie ziouc ziouc maiv zien baac nzung. Maiv maaih, yaac naaic jienv nyei, yaac zeiz daaih naaic jienv nyei, maiv maaih. Longc taux norm nqaai se baac maah. Baac nqaai gorngv mbuo không quan trọng. Lorz dongh mbuo naaiv dongh ga'naaiv nor loh. Zien hinc naqc gau, jiex naaic. Yie ganh yie jauv ong-nquenh, jauv ong-nquenh nyei zien. Ih, jauv ong-nquenh wuov ziangh hoc wuov jaax nduqc wuov haih baac ni ziangh hoc mv jangx aqv. Daaih baac i diuh maah. Gorngv mbuo nzangc dangh. Siou douz ndaangc, siou liuz donv, siou douz liuz siou nzung liuz siou donv daaih. Loz-hnoi ninh mbuo siou hnangv ndaangc oc. Siou douz ndaangc aqv. Siou liuz douz siou, siou liuz douz siou nzung, siou liuz nzung siou donv aqv, siou donv siou sorng seng aqv. Siou liuz nzung maiv cingx daaih jangx, siou nzung gueix gunv. Yie mbuo mingh ndiev laaix, laaix mienh baaux siou nzung haaix yauh hov zuotc mv duqv. Laaix mienh haaix dangh laaix mienh mbuo go siou gaax nyei, ninh mbuo siou gaax. Wuov maaih deix guangc jienv buoz-ndoqv mbuo. Baaux, baaux duqv gaengh oc. Baaux se baaux hnangv maah. Baaux se baaux hnangv maah. Naaic gaax, naaic gaax baaux. Yie fu baaux, mbuo baaux bieqc muangx aeqv. Alo. Yie nor baaux. Baaux duqv buonv norm gaax naaiv. Baaux haaix naaiv nzung wuov. Nyei mv baaux lorqc. Haiz yie ga'nziex dorh zanc. Torn naaiv nangv nor aeqv. Baaux mv duqv. Mbuo haaix dauh mbuo haaix dauh hnangv naaiv mbuo taux maaiz. Bung duqv duqv mbuo daaih baac bui mbuo guaav fun mangc maiv, maiv zuqc longc mbuo longc. Mv baac yie duqv nzung gorngv yaac haaix mbuo gox aqv. Gox aqv, haaix daaih nyei mv baaux. Yie gauh mbuo haiz cuotv seix daaih mbuo, daaih mbuo haiz nyei mv baaux. Buc cangv hienx gorx yie sic lauh, buc sic yie sin yie sic qongx nor mbuo gorngv mv baac yie duqv nzung gorngv yie maiv lorqc, maiv nzung baaux lorqc. Loh yietc hnangv heh zingh gorngv daaih yie seix nzung baaux hnangv. Haih gapv baac maah, lauh haic zungv, lauh haic zungv on. Mbuo mv jimc deix tuaac. Yie haih faaux lorqc, qiex gauh muangx aqv. Yie lorz mv buatc nyei qiex duqv haaix. Qiex yiem hnyouv maah. Yiem hnyouv mv benx naaiv. Qiex gauh muangx nyei mv baac nyei maah. Heuc wuov, yaac baac nzung guaax fun nzengc. Qiex gauh muangx guaax fun nyei mv baac wuov dauh mienh camv haic. Maaih daaih haiz hiuv naaiv haiz mbuo ganh deix naaiv. Haih yie daaih haiz nyanc jienv, mv haih zuqc haiz la'guaih naauh. Maiv dingh heuc ninh mbuo baac nzung naaiv ninh mbuo zungv muoz oix baac ni. Haih nyei. Lunc nie zien haih haaix gox. Hiuv mbuo mv baac njang haaix, mbuo mv baac njang haaix mbuo gaax mienh mbuo haiz lamh diuc haaix dauh aqv mbuo zien. Gaax daaih loh, baac nzung daaih loh. Qiex gauh muangx aqv. Nyaangc oc, liuz oc, nyaangc suiv loh. Pa'naav singx fiem meih oc. Fiem meih. Fuiv pa'naav singx fiem zingx oc. Tov niaa ga'nziex. Meih tengx wuov naaiv zunv nduov. Jiem oc. Taux naaiv hnoi, guaax, gorngv hnoi nyei nor ni, guaax nyei ga'tangx naaiv sing naaiv heuc nor. Da'guaax nyei ga'tangx naaiv sing. Yie lorz liuz daaih lorqc, hoc nyei maiv maanc mbaih horngh oc. Haiz hoc, maiv ninh nqemh maiv jiex lorqc haah. Da'loz ganh. Haiz hnangv nduqc dangh hnangv nor ni. Kouv aqv. Baac, baac thoải mái, baac thoải mái. Baac, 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 baac hết cỡ. Mai không có thời gian nữa rồi.